Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ko ambo akan menjalean caro mengunuan masinku untuk menyabik rumput. Kebanyakan de orang nampak di ambo banyak pakai mata bulik. Kalau di ambo mata panjang. Saya lihat deh kawan-kawan video ambo menyabik rumput. Banget di sana. Lay masuk. Memakai mata bulik atau mata panjang? Mata panjang ko cerliak dek sana karajonya. Dari mata bulik dek sana rancak mata panjang lai. Mode itulah karajonya sana. Terima kasih ala menonton sampai habis sana video ambo kali ini. Tunggu video ambo selanjutnya.